Iya, Kak. Yén kéné ci melajah pecat ci di murid. Cang maseken magending. Pasé makelo aja satu lagu terakhir. Eh, Bu, ampun, Bu, eh. Durung, makelo saja, napa? Tapi ya, Bu, eh, ci, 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 ngarjo, ci. Iya. Ci, dan ampura niki tiang sandal, Bu, nggih. Jajak tiang mau kénten, mau nyat-nyat matinya. Padahal mandi bisa ke laundry di kene. Kalau Express. Express langsung kering. Makanya nggak, Pak. Makanya. Ini bisa lah, kalau jadi agung sih. Makanya jadi agung. Oh, bisa. Enggak dong. Dadi agung deh, Pak, ini bisa cikin kompor. Gimana? Oh, gimana itu? Nah, boleh. Lo, ingat lo duka sepidan. Yo, yo. Lo dadi jang. Bali itu. Yo, yo. Dadi ken. Cang ijo ajembung. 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 Pak Panitia, ini sedot basang nih. Sedot basang gitu. Adi kengken boleh, Cang. Lo, lo, ingat lo duka sepidan. Ye, ye, lo. Babale bulan, ye, aja beli di pasisir. Ye, yo, yo, yo. Bulan, iraga genit-genit. Karang legu. Hah? Karang legu lagu. Oh, saya karang bulan. Karang legu. Iraga padaduan. Lo ingat lo duka sepidan. Ye, ye. Lo dadi janger, beli itu dadi kecang. Jalan jadi menjageran serian. Peprayanan dugas iraga nu jere. Liang ajine liang, mapayan wayan madilan gedeg. Ketut garing. Liling motor di saja, liling motor di saja, motor batu kecian, motor batu kecian, benda-benda buat batu. Batu akik, kikik batu akik, saling gantengin, saling gelutin, engal-engal. Apa lagi? Engal-engal. Iman-iman. Engal-engal lagi, Sa. Kok ada suara A dengan suara B? Apa? Suara A, suara bungut. Eh, ready? Dondén masih. Né kerauhan pada. Eh, dia ci dua bubut ci lemu apa? Jadi, sing ada rasanya. Oke. Kalau kita tidak merayu ciptaan Tuhan yang terbaik. Oke, Pak. Ah, wanita. Ada nama bajang ini. Ken. Bajang onyang, onyang udah umur niki. Eh, mayat. Eh, itu bajang-bajang. Ya, kok kali bajang? Eh, tepuknya umur-umur kok bawa es payet, punya. Dia kan rayu cis malu. Eh, dua kali. Oh, dia bisa. Cek, cek, tonton. Dia rayu sekarang. Ada TK, ada yang dulu TK. Umur sih. Aduh, tuh, sungkenan. Saya dua lagi sungkenan. Aduh. Roto. Eh, yén to bisa mati, Ci. Iya, bisa mati, Ci. Anda telah menyedot susu yang kadaluarsa. Sugro. Ya, Dek, lagi. Nah, yuk, nih. Ada lagi. Ada nama. Oh. Magending, magending. Nah. Kau wanita tercantik di sini. Cobalah tengok pohon dan ranting pun akan semua. Eh, ini magending bos ya, kéné cara merayu. Lo gending, Bang, ya. Halo. Cek. Gua di cara mau ngesip, Ji. Gua sing saut, kan dia pakai cekolok. Eh, siapa mananya? Namanya, namanya. Siapa namanya? Cinta sama. Saya juga cinta. SMA. Oh, SMP. SMP. Harusnya dipanggil lu Om. Eh, Om, kakek. Ya, AA di sini lah ya. Oh, iya, AA. Bener? Eh. Kan nanti, deh, kita mah aku. Enggak bercanda ya, rayu pantun jadi, Bang. Pantun. Halo, Dek Cinta. Nah, ketemu kan sebatang rumput. Ya, mau sebatang melati. Ku tak mau cinta di mulut, yang mau cinta di hati. Ah, itu nak cinta. Eh, coba, coba, coba. Pantun. Pantun. Bunga itu jangan dipetik, nanti langit bisa kelam. Artinya? Nah, kaulah wanita tercantik, kurindukan siang dan malam. Itu nak lagu-lagu tua-tua ya, tuh. Emang cara gini ya. Jangan rayu tuh. Yang Bukan tahu di Bangli. Ah, yang itu Bangli. Ih, dia tahu di rumah kaja deh. Ada. Cuka ada, bawang ada, suna ada, jira ada. Eh, eh, ci munyi ci jero Filipin, aku dia salah aku. Tekan rayu nanti, ci bahasa Bangli. Rayu, rayu. Oke, perkenalkan, Wi. Apa? Apa lagi? Wi, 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 Wi. Aku cuma mau bertanya satu hal. Tadi kamu ke sini pakai spidol permanen ya? Merias mukanya. Ya, itu lah, eh. Eh, biar putih, sudah ada apa ada? Ini putih. Eh, jadi Oh, ketemu bunyi. Kamar cuma kaca. Kaca dikasih demen. Ini punapi nika. Uli itu nanya boleh. Mesong, Bu. Iya. Ibu kok? Apa? Mesong. Uli songan tuh. Oh, gitu. Yén mula cinta demen tekén beli. Buka curhat cintané dina dibi. Ada liu nak wani. Nguda cinta milih déwék beli. Beli saina bondrés, gopo duit merengés. Beli saina bondrés, dua anggon ilangan stres. Beli rauh meriki, dua ngalih ragan ati. Beli rauh meriki. Dua ngalih ragan cinta. Oh, oke, itu lagi lah. Libur urip mula sing basa. Aduh, aduh. Kae sing susun. Sir, Pak Iwak udah dipekelap ben mani 16 yo. Magending polos. Mana merayu, cicang tabung kan gending. Tuh, rayuan kacangnya zaman pidan, tuh cicang sekan-sekan rayu nih. Gek, biar beci sudah apa dada dulu, nama song, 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 lo. Gek cinta. Tukar-tukaran tulang yuk. Weh, weh, operasi nabi. Aku jadi tulang rusuk, kamu jadi tulang punggungku. Ah. Dua ya. Dia tadi tulang punggung, ya kan, orang pakai capulan dua. Dua jadi duit dunia. Ih, ampun, nyaku. Adi, Om. Om. Ah. Kenapa bolong, Om? Ya, karena belum diisi oleh keberadaanmu. Pusang, rayu, ci, rayu, pusang, ingat. Rayu, Ben. Rayu, Ben, pakai pusangan bakat kita. Ya, rayu ini lu kan gending bahasa Inggris. Ah, coba. Wih. Bahasa Inggris, kita bahasa Inggris. Betul. Baru gending itu bahasa Inggris itu di luar kepala. Di luar kepala. Wih. Gending bahasa Inggris, Eiffel gitu loh. Wih, dari judul sudah kelihatan Eiffel. Eiffel. Ini banyak. Eiffel. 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 Eiffel, ai pelangi, pelangi, alangkah indahmu. Oh, itu. Oh, dia macam saya dari TK aja udah marah, saya baru marah, gitu, gitu. Awak kita tekan jadi aja kena kayak Tang lah masih kena Cina. Iya, judulnya. Iya. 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 Yén gumanti bajang, bangda saling asah-asih asuh. Itu lagu Cina. Lagu Cina kéné, kéné, kéné. Wonten atin cangé jati, celeng gondong. Wonten atin cangé jati, celeng Siang, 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 siang. Siang, cang, mara maling, siang. Siang, siang, cang bisa gitu. Ilalang sok, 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 roda, anak kucing. Dadi Karawang, sorong ke kanan, sorong ke kiri, cingkolang-kaling gotong-gotongan. Kau laku malali ke sana. Asik. Ada pojok itu, ada bakatong, ada kejepit. Jangan pojok ke cara jahit, putar ke kanan. Pojok ke kiri ada di kanan, di kanan, di kanan, di kanan. Sekarang kiri, pojok ke kiri, di kiri, di kiri, di kiri. Sekarang duri. Pojok ke kiri ada di duri, di duri, di duri. Cang bisa nggak? Iya. Sekarang di kanan, pojoknya ada di kanan. Pak, ulung-ulung nak cerit. Bé, awak. Sampun nggih, sampun nggih. Durung. Tondén masih. Ada drama-drama gitu. Drama-drama king. Yo, Bang, tadi Layon Sari. Cang Layon Sari. Cang Jaya Prano. Cang Patih Saung Bali. Apa ya orang matiang? Pokoknya bisa kan. Engkén? Apa ya orang matiang? Siap, tugas cang matiang. Layon Sari. Cang Layon Sari. Layon Sari, mati Layon Sari. Adi, adi Layon Sari. Iya, titiang, titiang Beli Nyoman, Jaya Prano. Adi Beli Nyoman, Jaya Prano. Jaya Prano. Jaya Prano. Adi, masuk kéné pon awak adiné, Layon Sari. Iya. Angkah adiné pupuh semuk, adi. Krana Beli Nyoman tuh taén melihat tiang skincare. Matiang. Layon Sari. Iya. Matiang. Betina, nanti lakar ketemu aja, Beli. Cuma kembali marah begitu. Matiang. Sedot basang singa. Matiang. Coba kamu matiang. Paman, paman, ayo. Paman, paman, ya, Prano. Benar, kan, Pak? Paman, paman, ya, Prano. Mula, mula mone tuh pamané sing bawa kencang, makanya matiang, paman. Heh, yén sida paman matiang lah pokoknya. Cek matiang. Matiang aku percaya. Jaga, jaga, paman. Eh, Layon Sari, kenapa kau ini? Layon Sari udah ikhlas. Hah? Layon Sari udah ikhlas. Layon Sari sudah siap menjadi janda. Udah ada pengganti. Jaga, jaga, paman. Jaga. Jelas lagi maksud jiwa permainan. Ayo, ayo, Sari. Sini, Mak, sini. Nanti Layon Sari pura-pura nangis aja ya. Oke. Aduh, gitu aja ya. Oke. Adi, kurenan gelah kondén mati, Bang. Aku kan paman. Eh, pang paman nawang. Layon Sari suba love with me. Yes, of course, paman. Do you like a pig? Simpangan you dead jadi. Ya, Man? Udah di dalam. Udah di. Mati nah, Dolan, mati nah, Bang Jon, marah. Mati. Oh, beli bunyi jadi. Mati, yuk. Mati. Sekengkel. Eh, yén itu kan jam 3 semeng drama. Tapi luar biasa penabuh dari Klungkung. Weh, tepuk tangan dulu, apa itu? Suasananya bisa. Bisa. Luar biasa. Ayo, ayo. Éci dadi peran Layon Sari. Jani bojo pecah. Tadi cak ngeling, lek petakon ngeling. Ketemu kan ya mati, nanti petakon kan. Ayo kéné, nanti kamu bisa ninggal bareng gitu. Ninggal bareng. Ninggal bareng. Bisa. Barong, barong kéné, barong pékéng gedéné. Iya. Nah, ini ninggal bareng. Ah. Yang makenang. Coba kenang. Bisa coba kenang. Makenang. Tinggal, cang makenang tunggal. Tidak, mau anu tinggal barong. Nggak barong, cang. Barong ganda. Barong apa? Ganda, barong, barong ket. Ada anu atau ganda, kan? Ada, cawak kan kalau cang ke barong. Yang makenang. Benar. Om Swastiastu, lendangan, gitu kan? Yang boleh, benar. Eh, adi patuh kok nendang ya, cai. Ya, berapa lah? Tekan coba kenang. Yang makenang. Benar. Aduh, aduh, aduh. Cang di cai ikut nih. Oh, cici bisa nas. Iya. Tukang bapang barok senggol dong. Nah. Iya nih. Wah, pernah pemain Badung kan ya? Macam-macam. Ngalah seni tak suabung. Oh, itu jelas. Allah, parah. Boleh. Sekali main di penabuhan dan luang-luang. Udah ada. Mupuh, mupuh. Kenang di pupuh. Udah bungut yang ada mupuh. Iya. Cekanan. Manung atau barang, kamu. Nah, ini sih, demen sih, demen. Mupuh orang gimana? Pak kecil, jangan. Pak, apa tuh, Pak? Nah, gitu. Cek. Pak, apa, apa, apa? Nah, ini aja kena aja kok. Nah, mupuh bungut, mupuh mamuit, itu deh. Iya, kenapa nawan, kenapa? Siap, siap. Tuli nak pojok. Pojoknya dari. Ayo ikut, ikut, ikut bareng. Duri Cina, duri Penganjur, provinsi kan. Nek duri, ijo panggon, si serepan. Si. Dapat tuh orang. Nah, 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 wang. Oh, Badung. Oh, Badung, Badung. Angsel nah, asal barong ingsel. Angsel. Oh, ada Badung. Badung. Ah, Badung. Ngomong ya, nenek. Gabung, gabung, top nih. Bosekan cai barong tulin, nak barong tapel, mekipok cek bangkiang, mekipok mulut. Tolong ya, bangkiang. Pado, pado, asal ibu koyong, biasa nih, nih, nih. Pado, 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 pado. Bé, bungut, cicang, nyal, cang, kawan, cang, barong. Bisa, sing cido, eh. Cang, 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 bungut, gamal, nih, cing. Cang, cang, nyawa, cang, pada kesing. Cang, cang, kamu. Tari, sudah ready, Tonen masih? Ini kawan, ini kawan, ini kawan. Kawan. Iya, namun di subuh gedé nilé-nilé aku. Nggih, napi kirang niki? Kirang. Duh, tusing ada nak ngatur rencana kasebut. Ah, niki, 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 canang, niki, canang. Ampun, sampun, napi kirang? Napi kirang, napi kirang? Nggih, nggih, sampun kesap-kesap, Dai. Sampun kesap-kesap, yang jantung niki. Apa ké pantes, aduh, duur canang kamu. Duur canang nih. Sesari. Yakult jeneng ya? Sim, sim, tengah terus ngilu sesari. Nah, kita minta sesari kami niki. Ampun, nak, minta. Saya mau bahas, mau bahas sesari, ya. Ngilu lagi sesari, tahu. Wah, niki, niki sesari, ampun. Wes, Soekarno nih, kan, merah. Tahu. Pamberak tiro ketawa ketawa. Tiro lagi sari lawu. Kuda, kuda, ini kuda Ratu Nangge Sari. Sesidan-sidan lawu. Eh, cang, eh. Kuda Nangge Sari. Nangge masih. Sesidan-sidan. Iya, sing ada ngira ngambul dah. Eh, Betara léak, eh. Napi, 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 bae kalah, ya. Jajo, jajo, ya, jajo. Sing kamu. Napi, napi, sesari, ya. Ah, niki ampun 100.000. Ya. Eh, damu, damu. Eh, eh, damu. Betara, eh, damu, damu, masih ada sesari. Muh, muh. Eh, muh, muh. Eh, Betara, Betara nyakit, nih. Sari dah, Bu. Niki, niki, ampun, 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 sesari satu. Mula-mula ya, kan, Bu. Eh, sana wae kita. Kita. Milu, kelawannya, milu. Kamu. Ini kenyataan ini, kamu. Kamu tuh yang milu, kamu. Kamu. Kamu tuh lagi sesari, ya, Betara. Sesari ini dolar, pinjam kamu. Kamu. Apa pesanan sih kan? Oh, halo, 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 ye. Ah, culuk-culuk, ya. Aduh, lek sadar nengeng kene. Aduh, dong, dong, Bu. Aduh. Béh, bungut ci mau. Besik kan mantrané? Engkén. Belajar. Artinya saru jani nek rauh-rauh lagi. Ané kén seken, ané kén madan sing seken. Oh, saru kesirupan aja kesurupan. Kesirupan. Eh, kesirupan. Saru jani ané madan apa arané? Kepingin jak kepingin. Oh. Kalau sudah di ngawak-ngawak gitu. Ada cara munyi itu ngarang kesirupan jak kesurupan. Benar. Iya, madan kesirupan aja madan kesurupan. Iya, ané madan kesirupan. Iya, kesirupan tadi artinya semakin banyak mempan ané madan ilmu-ilmu yang tidak perlu kita untuk belajar. Nah, oh, kerauhan, kerauhan. Iya, kesurupan itu. Kesurupan. Kalau ada langsung ada biasanya. Contohlah masyarakat di sini, beriannya sesuai aturan etika, terbukti sukses acaranya sampai saat ini. Benar, atas luar biasa. Perjuangan masyarakat. Selulung sebayan tako. Benar, tako. Segilip selulung sebayan tako. Nah. Panitia dan ini anggotanya bekerja sama luar biasa. Iya, buat ini rago jadi menghibur ini masyarakat. Menghibur. Gitu nih. Dia kawan nih. Eh, biar di grup. Tapi Pak Andi, Pak Mangku. Iya. Kita kebelas ya. Oh. Banyak yang sini deh. Sing artiné mau margi antar, atau kadang kantor. Artiné kemudian kebersatu, apa, ada bersatu. Kebersatu. Masyarakat ajak panitia, wadin kidang atas jani ngaé ulang tahun Ida Betara sukses. Apa orang kian? Baru di kelas kulit kita orang ulang tahun Ida Betara. Ayo, ondalan. Ah, ulang tahun Betara yang mana? Ida Betara cek lilin. Mas, dia buka. Oh, jadi kok mau keluk, udah ada ingat tenun nih ya, saya ngerti zaman. Anu nenun mirip. Sambil, oh iya, bisa mau bayu mau borkat, mau borkat nih punya kadin ini. Baju baru. Tebak-tebakan nih. Tebak-tebakan nih. Kelas di pada. Iya. Nih, nomor yuk lah di pada nasi cing. Adik-adik, siapa yang bisa jawab dapat mobil nih? Ya kan, dalam bentuk brosur. Awak saya apa Supra aja apa mobil? Nah, siapa yang jawabnya? Binatang, binatang apa punya kaki, tangan, mata, mulut, tapi tidak punya leher? Kamu. Binatang, binatang. Semangat kamu bukan sayang, bukan aku dong. Ya tebak dong. Ayo, siapa bisa jawab? Ini lama-lama di sini kita bisa jadi bencong. Ayo, siapa bisa jawab? Scoopy. Ini Scoopy. Gimana kalau di sini kamu? Kayak Scooby-Doo menurut saya. Kayak Scooby-Doo. Ayo, coba bisa jawab, binatang, binatang apa yang tidak punya leher? Dia punya mata, punya mulut, punya kaki, tangan. Ayo, coba jawab. Hah? Nah, sira rencana iki ya. Siapa? Dia nggak ada nih. Lemo takon iki lemo. Ya. Takon, ya dah. Oh, tapi jawabannya? Hah? Yuyu, ah benar. Oh, ini baru dua. Saya tidak bohong yuyu. Hijau. Kamu gitu pada bicara orang yuyu nih, sih. Jadi bebas pertanyaannya. Binatang, binatang apa yang punya leher tapi punya mata, punya mulut? Apa itu? Yuyu. Temanmu. Salah. Apa? Almarhum Yuyu. Hah? Kau takon gini? Nah, konyo. Nah, apa pasangnya gedé? Kulitnya kakah, pejalannya ketok-ketok. Teman aja. Ya, kan tadi. Udah cocok sih ini tadi spesial. Temanku, teman aku, aku jawabnya. Ah, temannya aku, ya. Iya. Apa jawab pasang gedé, beda kekeh. Apa pasangnya gedé? Pejalannya ketok-ketok. Gorila, gorila. Apa? Gajah. Eh, itu langsung. Katak. Eh. Apa jawabnya? Pada katak. Anak kak, kamu. Oh, patuh tuh ya. Gila, beranya cina aja ini. Xenia, Xenia apa yang manusia? Hah? Apa? Xenia, Xenia apa yang bisa jadi manusia? Xenia. Pertanyaan kelas berbobot, Pak Dana bisa? Eh, kepalanya tidak bisa. Xenia, Xenia apa yang bisa jadi manusia? Xenia lekah. Eh, apa jadi? Xenia lekah di lemo. Salah. Jelas? Jelas semuanya? Xenia, Xenia apa? Jadi jelema udah. Si Niang. Sekali lagi. Oh. C. Seniawati. Seniawati. Polos. Nah, hewan, hewan apa yang bisa meneduhkan masyarakat? Hewan apa? Yé, jawab, yang bisa meneduhkan masyarakat dari hujan dan panas. Coba aku. Cari dia. Salah. Bener. Hewan apa? Coba jawab dong. Babi. Babi. Salah. Dong, main orang babi, dong, main orang babi. Babi, babi, babi. Malah mau orang jadi babi ke sini. Ya, ayo coba jawab. Hewan, hewan apa? Apa? Salah. Ngepet, kan? Iya. Ayo, jangan ini sama aku, bareng, bareng. Halo, Bestie. Kelas helm. Oh, dia sih pada kecil. Jawab, ini jawabnya apa tuh? Hewan, hewan apa yang bisa meneduhkan masyarakat dari hujan dan matahari? Apa tuh? Hewan tilan. Hewan apa yang disukai oleh pria? Hewan wanita? Tawon. Keceplos, ya. Ya, jadi hewan apa yang ragu-ragu? Iya, kan sing nawang. Nén lucang punya pertanyaan, cang mikir jawab aja. Hewan, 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 hewan apa yang bikin ragu? Kamu. Hewan, hewan apa yang bikin sederhana? Hewan apa, apa yang sederhana? Aduh, aku nggak tahu. Aku nggak mau ikut-ikutan orang bodoh kayak kamu. Anjay. Hewan, hewan apa yang sederhana? Hewan kelapa. Salah. Lagi apa? Kadal. Kadal. Ala kadalnya. Ada cocok-cocokan dia begitu. Ah. Iya, di jalan raya. Cang ban mobil, di aspal. Dia tai belek. Benar. Ini penyemuan baju kemeja. Ah. Celana jeans. Ah. Celana dalam. Yén cara apa dah itu? Arjuna, Arjuna itu. Panca Pandawa, oi. Ah, Panca Pandawa. Ah. Arjuna. Ah, kan. Ci. Ah. Tain Arjuna. Udah. Tain Arjuna bisi. Pang dua baju Arjuna. Nih, tain. Cang Arjuna. Ih, macam-macam sih. Nah, iya, di sanggah. Di saja di jauh? Di sanggah, eh. Di sanggah, eh? Ah. Kemulan. Kemulan. Terumbu karang. Terumbu karang. Sanggah cucuk. Sanggah cucuk sih. Anu, ngeliat-ngeliat. Cang orang sanggah cucuk. Ya, dah, sanggah cucuk, eh. Sanggah cucuk, eh. Cang sanggah nih. Yo, kadek nih. Taluh nih. Ketawanya. Dalam hati, Kris. Bener ini nih. Ampun, ya, cang, cang heran apa payan pesu bontres, pesu ngene. Tapi cang, orangnya bapaknya beda nih, cing, ada kurenan, Sil. Melang-melang ada kurenan. Ada kurenan, ada. Orangnya nanang cang. Yang gingsul di kiri. Iya, kiri, di kiri. Penyayang suami. Penyayang suami. Ah. Yang gingsul di kanan. Yang gingsul di kanan. Penyayang keluarga. Ah. Yang gingsul di tengah. Tungi. Tuh, tuh, alih dulu, tuh. Yang gingsul di dulu, tuh. Dulu. Iya, kan, alih cewek mengikuti protokol kesehatan, ya. Wih, serem saja sih. 3M. Apa? Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Meliakan. Hah? Tadi gitu. Tunangan timpal maka tali. Iya, iya. Jangan sekali Anda meremehkan yang namanya wanita. Wah, wah, wah. Wajahnya cantik. Wajahnya cantik. Nih. Nih. Niatnya apa lagi? Ta, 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 ta. Tapi. Ada tapi itu. Kalau ada maunya, hah? Muncullah bungutnya. Iya, amat. Apa, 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 ada gede sih itu, ibu, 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 masalah lagi. Kaki, meremehkan seorang wanita, bener. Wanita itu tawang dia. Dalam ajaran Aswamedayanya. Aswamedaya. Wih, Bu Sastro, tanya. Wajah pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Wah. Maka berterima kasihlah kepada wanita. Wanita. Aduh. Ya, dia manusia. Dewa sekalipun ketika tidak ada wanita, tidak ada apa-apanya. Maksudnya? Dewa Brahma. Dewa Brahma. Saktinya, saktinya Dewi Saraswati. Dewi Saraswati. Dewa Siwa. Dewa Siwa. Saktinya Dewi Laksmi. Laksmi. Apa, Parwati. Parwati. Déwa Wisnu. Wisnu. Laksmi Sakti. Laksmi Sakti. Yén ci jak nemu dong sakti. Liuné banci ngalih kurenan. Eh, pemitro ada itu. Masuk acara nasional. Eh, saja to, saja tuni cang telepon aja. Kéné cang, tunai cang. Wéh, apa kena nagih ci? Nagih beli skincare lah, oh, mobil, mobil Rubicon nagih beli ci. Iya, iya. Yén cang tunang cangé, kesenengan nagih és kemping biasa. Wih, cang yang buat tunang cang és. Sing és nagih sing biasa. Cing buat tunang cang, cang buat tunang cang. Halo, és. Ada sing nggak biasa. Sing és krim. És, és apa? És kudo. Eh, mobil macam tuh lihat. Tapi wanita dilihat dari posisi duduknya. Dia ngalih kurenan serius nih, yang masih muda-muda nih. Ngalih kurenan harus lihat dari posisi duduk. Kalau cewek seperti ini, luar biasa. Cara duduknya seperti ini. Kéngkén tuh. Properti. Ini lélé sih. Pak, dan ini bekerja tepén. Cacar setengah cucu gitu. Properti. Properti artinya? Pandai menjaga propertinya. Asal pun ada nak wanita negak gini. Hah? Relatif. Kéngkén? Rela untuk diintip. Iya, kéné nih, iya, kéné. Eh, gitu, kéngkén? Operatif, ya, kéngkén? Kéné. Tawa, tawa. Siapa? Oh, dikit. Siapa tuh, eh? Ih, tadi apa nih? Itu nih, apa nih, tangan di songan? Songan itu tuh. Mesong, masih, Bu, mesong. Apa nih kan tadi tuh nih? Oh, mara kéné, masang apa adané to? Oh, masang hijab. Apa hijab? Oh, sanggul. Nah, apa kéné jadi dini atau jadi ini? Adi, adi, adi. Ini. Alon-alon deh. Saya. Namaku di jalan deh. Apa tuh? Nah, ini mah drama, orang ganti drama. Apa nih, Camat? Beli, Beli Agung. Beli tadi Beli Agung. Oh. Nah, tadi Beli Agung. Beli Agung. Nah, Beli Agung, ya? Saya bukan tempat yang. Beli Agung. Oh. Beli Agung. Ade Agung. Ade Agung. Yo, Kakek Agung. Pulo saja nih. Iya. Yén dini tawan ki. Engkén. Apa dulu? Doang, doang. Doang, doang, engkén. Ini luar biasa. Wih. Bahkan malah. Kenapa nih? Nah. Yang bilang si apa, dalam menyebutkan kata-kata dengan huruf di depannya. Apa dengan contoh nih? Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. Yes. Ya, tadi orang tahu. Pokoknya saling tinggal. Nah, gampang. Oke. Mulai. Mulai. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. Macam-macam. Tali, tiing, te, te, ta, ta. Salah gitu. Stop, stop, oh, lama. Udah berarti waktu nih. Harus tang, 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 tang. Oh, nah. Tuh. Kurang, Jeng. Lah. Jeng, Jeng, Jeng. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. Mulai, mulai. Mulai. Tali, Jeng. Tiang. Eh, ci bisa. Iya. Kecep. Kumpulkan kata 20 20 kata berawalan dengan huruf T. Mulai. Tentara, tukang tembak. Ter, ter, ter. Eh, zaman jani sing tentara tukang tembak. Apa? Polisi. Eh. Tentara, ter. Oh, ter, nih, liu. Ter. Benar. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf S. Susu, santan, sing ilang, kan? Santan. Jadi, kan? Sate, sopir, sandal, sepatu. Betlah, betlah waktu itu, betlah. Pakai S. Sebutkan. Sebutkan 20 kata berawalan dengan huruf S. Mulai. Sop, sangkol, selelengan. Udah S yang masuk. Ya. Coba lah, kan sudah ada nih. S, kan? Sebutkan nama buah. Nama buah. Berawalan huruf A. Anggur. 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 Apel. Abiu. Apa? Abiu. Apel. A. Biu. A. Biu. Abiu. I love you. Aduh. Sama-sama cewek loh, tak bisa. Ya cinta tuh mau buang-buang aja. I love you. Eh, dalam hati, dalam bapak dan kocak kene aja. Dikali buat tomat, I love you so much. Hah? Ular pakai sandal. Artinya? Tak mungkin. Semangkuk wadah plastik. Artinya? Siu sih. Ini kan sudah pantas. Oh, ternyata kita sudah wah. Wah, wah. Burung peratuk makan batu salak. Burung peratuk makan batu salak. Artinya? Suka. Ya? Eh, yang cinta tuh tangan aja tuh, Rabo. Ah, durian sing gua tadi padahal orang suka. Bos jorok. Dia begitu itu di sana, Cang. Oh, bos siap. Siap, siap. Ayam. Oh, sudah siaga ya. Ya. Artinya gitu. Artinya gitu. Atur ayah suba. Betul. Luar biasa polih kesempatan ngayah. Benar ini atur ayah. Bang Sido ya, ini antar ngantos bénjang. Benar. Semangat. Para semangat. Masyarakat sareng sami menjaga kesehatan. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali lagi. Oh. Titiang lungsur pamit, ngatur wénten atur titiang, wantah titiang atur budi muda, ledang pisan. Titiang Epeng. Titiang Murah Ucil. Titiang Bungsil. Titiang lungsur pamit, titiang atur parama santi. Oh, santi, santi, santi. Oh.